Desde ahora arranca tu programa Rompiendo Todo con el Correcaminos, Josan Capel. En la República Dominicana se está creando una disputa entre ciudadanos y lo que son los empresarios de la industria de la música y todo aquello que es alegórico al entorno. Nos referimos a los musicólogos, de lo que usted también debe hacerse parte. La ley en su artículo 8.5 habla del compromiso de los ayuntamientos de escoger la zona de tolerancia mediante una certificación de no objeción que debe ser la misma en combinación con el medio ambiente. Y es importante destacar que existen lo que estamos buscando, de lo que usted también debe de involucrarse, y es sacar el alto sonido de las zonas urbanas. Hoy te voy a presentar lo que es una zona de tolerancia, lo que nosotros exigimos, lo que buscamos para estar en todos, como decía Benito Juárez, que la paz al derecho ajeno es la paz, el derecho ajeno es la paz. Entonces usted va a observar, esto está ubicado frente al mar, estamos a pocos metros del peaje de las Américas, no tenemos escuela cerca, no tenemos envasadora de gas, no tenemos tendidos eléctricos y no tenemos hospitales, lo que significa que este alto sonido no afecta ni contamina lo que es el medio ambiente, la parte sónica. Venga con nosotros, vea cómo educadamente vienen las familias, disfrutan, traen su neverita, cómo al terminar barren el lugar donde estuvieron. Cuando la policía llega a nosotros, usted puede observar lo educado que cada quien apaga los equipos y se marchan del lugar, porque esto tiene una hora determinada. Usted será testigo también de que en cada sector, en cada municipio, en cada distrito, los alcaldes tengan el compromiso de buscarnos la zona de tolerancia que no afecte lo antes mencionado. Veamos el lugar. Por aquí le habla Eduardo Duarte Zavala, Enano Entertainment. Excelente la actividad, excelente el comportamiento del público. Como ustedes se fijan, esta es una zona de tolerancia donde podemos venir a disfrutar con su familia y todo, pasarla bien. Comiendo lambí también. Sí, y disfrutar del caraudio. Y disfrutar del caraudio, como ustedes ven, ya que esto es un deporte de nosotros los jóvenes que tanto nos gusta de nuestro país.